Hola a todos. Espero que están teniendo un buen día hoy. En esta lección veremos tres letras y sus sonidos, también con ejemplos. Y para decir eso en gótico, hima daga consonanta b berka dags yach giva sidom. Entonces, esas letras son B, D y G. Entonces, pondremos 5 ejemplos con 5 palabras que van a servir de ejemplo para cada letra y sus sonidos. Entonces veremos la primera. La letra B. Aquí sería pronunciado como B, B, B. Y aquí, buga, buga, buga. Brox, brox, brox. Anbachti, anbachti, anbachti. Atbera, atbera, atbera. Y aquí sería como casi como una letra V, pero una letra V, pero no necesariamente, no. Pronunciar así como la V está pronunciada en el español, aquí como aquí. Um, Aquí sería pronunciado como others, others, others. No tan fuerte como la V, pero un poco más suave. Others. Entonces aquí, avne, avne, avne. Balthava, balthava, balthava. Givith, givith, givith. Y para notar, la razón por qué está pronunciada así es porque está entre dos vocales. Glebos, glebos, glebos. Pero en la próxima palabra, que es el singular de esta palabra, la B se transforma a una F, como aquí. Y la razón por qué es porque está viniendo antes de un sonido sordo, como la letra S. Y para saber cuál es un sonido sordo y un sonido vocal, solamente siendo tus vocales y haces ese sonido. La letra S no vas a sentir ninguna vibración de tus vocales, de tu garganta. Pero la Z, sentirás unas vibraciones. Y esa es la diferencia entre una consonante sorda y una consonante vocal. Entonces aquí sería pronunciado como glefs, glefs, glefs. Ahora la letra D. Dal, dal. Así mismo, simplemente. Y aquí, dar, dar, dar. Drank, drank, drank. Afdomiths, afdomiths, afdomiths. Ayuctuths, ayuctuths, ayuctuths. Y la letra D, así como la letra B, se hace un poco más sin, ¿cómo se dice? Un poco más suave. En vez de decir liuhadis, se dice liuhadis. No liuhadis, pero liuhadis. Liuhadis. Otro ejemplo, hetada, hetada, hetada. Y aquí se ve 3 veces. Esta palabra es larga, yo sé. Pero para decirles, esta palabra es viniendo del
del verbo hosian, que significa escuchar o oír. Y aquí está en el pasado tenso, pasado tiempo, segunda persona plural. Y al final tiene una U. Y esa U sirve como un marcador de pregunta. Este verbo ahora es una pregunta. Ustedes escucharon. Eso es lo que significa. Entonces sería pronunciado todo esto como ha si de dudu. Ha si de dudu. Ha si de dudu. Ha si de dudu. Entonces aquí lo mismo. Idia. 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 Go than a dog. Go than a dog. Go than a dog. Y aquí, así como la letra B, la letra D se transforma en una letra, un consonante sin una consonante sorda, sin sonido, sin usar las vocales, como aquí. Esta es la letra thorn, pronunciado como el ececeo en el español castellano, así pronunciado así. Esta palabra sería pronunciada como goths. Goths. Y esto es una regla. Antes la D se muerfa, se transforma a un thorn antes de una letra sorda, como la letra S. Entonces es pronunciado como Goths. Goths. Ahora la letra G. En gótico es pronunciado así como el español. Guth. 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 Gets. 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 Glass. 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 Guta. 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 Grass. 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 Ahora, así como las pasadas letras, se hace un poco suave. Alterna sonido entre dos vocales. Esta palabra no sería pronunciada como handugi, pero handugi, handugi, handugi. Otro ejemplo, ogun, ogun, ogun. Liuga, liuga, liuga. Stiga, stiga, stiga. Dagos, dagos, dagos. Ahora, la G se muerfa como un sonido casi como una J, pero la G le remueves los vocales. Entonces, no sería pronunciando como dogs, dogs, pero como dogs, dogs, dogs. Solamente siente tu garganta mientras que lo pronuncias. Dogs. Aquí lo mismo. Macht, macht, macht. Y también recuerdes, si no lo he dicho antes, esto es por razón de porque está viniendo antes de una letra, una consonante sorda, así como la letra S o la letra T. Entonces, otro ejemplo, weeks, weeks, weeks. Barks, barks, barks. Gaviks, gaviks, gaviks. Y aquí es como un sonido, se muerfe a un sonido ang, así mismo, una ng, ang, así como en esta palabra, gangs, gangs, gangs. Y esto ocurre antes de las letras G, K y Q. Otro ejemplo, bringand, bringand, bringand. Jungs, jungs, jungs. Gadilings, gadilings, gadilings.
Singwan, Singwan, Singwan. Y aquí estamos viendo el dígrafo G y W. Creo que sí. Aquí sería pronunciado como Singwats, Singwats, Singwats. Y aquí Sanguis, Sanguis, Sanguis. Tringuava, Tringuava, Tringuava. Tringua, Tringua, Tringua. Usplinguan, Usplinguan, Usplinguan. Otra cosa más es que la W no es pronunciada así normalmente como una W. Cuando está entre dos consonantes o viniendo antes de una consonante o viniendo al final de una palabra, perdóname, es pronunciada como una U con tus labios redondeados. No U, pero U, así como en la palabra sangus, sangus, sangus. Ja, that is all. Espero que les haya gustado esta lección sobre las letras estas. Dale un me gusta, pon un comentario y suscríbese a mi canal. Y todos ten buen día. Bye.